Muito, muito, muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite, tudo cabo-verdiano, tudo casal, tudo solteiro, tudo aquele que está no divórcio e tudo aquele que ainda ka sta, é, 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 a ele que tem companheiro, é que solteiro não, nunca arranja companheiro. Então você também fala nós hoje sobre casamento e divórcio. Txoma minis, txoma minis pamodi li, vídeo é muito carregado. Gente, kel é kes vídeo ki nhos ta adora. Casamento e divórcio. N sa ben poi lánpida na menti di kriolu ki dja kaza, dja da barku na pédra pa bu intende pamodi ki bu barku dja ba pédra. Tanbe N sa ben poi lánpida na menti di kriolus ki dja kaza, ki sta na frónta na kazamentu. Kel ki é divôrsia, má divórsiu ka sta pa frenti pamodi mudjer ka sa ta prova ô namoradu ka sa ta prova, maridu ka sa prova. Ka nhos poi kórda na piskôs, nhos inforka nhos kabésa. Si bu ka sta priparadu, ka bu kaza. Kel-li ki é vídiu des mumentu, gentis. Txoma minis, nhos txoma minis pamodi kel-li é kes vídiu ki nhos ta gosta di odja. Txeu ómi ta kaza i ta bira solteru. Kantu éra solteru ki ta xintiba ma el sta kazadu. Nhos pripara, pripara, konpartilha. Txoma minis, txoma minis, jenti, txoma minis. Txoma minis, txoma minis. Txoma minis, txoma minis, gentis, txoma minis pamodi koisa. Koisa é lumi gosi li ki sa ta ben kumesa ki é kazamentu i divórsiu. Kazamentu i divórsiu é pegadu. Nhos ba ta konpartilha. Gentis, kazamentu i divórsiu é moda Palu ku Manel. É irmon. Es é pegadu. Bu ka pode divôrsia si bu ka kaza. Má tanbê, nhos obi li, bu ka pode divôrsia si bu ka kaza, má tanbê si bu kaza mal kazadu, si bu ka divôrsia, bu ta móre di disgostu. Si bu ka sai di kel kazamentu, bu ta móre di disgostu. Ok? Txame-m papia nhos dos kuza mutu inpurtanti. Li ka ten intelektualidadi, li ten pensar omen i mulheres kabuverdianu. Antis di bu kaza, faze un pergunta a bu pesoa si bu sta preparadu pa bu kaza. Ka bu kaza pa briu, ka bu kaza pa lotaria, ka bu kaza, si bu sta kaza pa dukumentu, Bu sabe ki bu ta atinji un gol. Un gol ker dizer bu ta atinji bu objetivu. Pa bu kaza pa bu ganha dukumentu. Kela bu sta a priori priparadu pamodi é ka kazamentu ki bu sta nel di amor, bu sta na kazamentu di nogósiu ki é pa bu ganha dukumentu i bu ta paga dinheru ou pa bu ngana un algen ki é pa bu kaza kel. El ta da-u amor, abo bu ta kaza pa dukumentu, na fin nhos ta ben ten prubléma pamodi el da-u se vida, abo bu toma dukumentu bu larga-l i kaba bu ta ben pidi-l divórsiu, nhos ta ben ten prubléma pamodi bu uza-l. Má si el fla-u pa bu paga-l 10 mil ô 20 mil ô 15 mil ô 8 mil ô 5 mil dóla pa el kaza ku bo, el tene ka na se kabésa ki nhos ta kaza pa dukumentu. Já é outra coisa ó ku pega documento nhos ta separa ka tem problema ok keli é ka casamento kel ki npapia ku nhos li keli é ka casamento casa pa documento é ka casamento nhos sabe keli ka dja nhos compartilha nhos compartilha nhos compartilha pa tudo fidju parida ben sisti es live pa tudo fidju parida ben sisti es live pamodi txeu alguém sa ta casa Ma el ka pode guenta se labanku di kazamentu. Txeu algen sa ta kaza i ka sabe pamodi ki e kaza, pamodi é moda kazamentu, ka? Nhos ben obi. Antis di bu poi un omi ô un mudjer na pé, bu ten ki tene alisersi pa bu pode pô-l na pé. Nhos obi, kazamentu é ka un akordu di papel. Kazamentu. É un akordu spiritual. Si bu ka sta na nível, xa-m bebe un kafé pa N pode guenta salabanku. Si bu ka sta na nível spiritual, na ilevason, ka bu kaza. E pode kaba na kadia, na ospital ô na simitériu, ô ku raiva di konpanheru pa réstu di nhos vida. Óra ku ba kazamentu, kazamentu é un akordu móda un militar na un kuartel. Abo un militar óra ki ba un kuartel, ke sta na un na un kuartel, ke el é konbatenti ke sta ba géra, ael óra ke ta ba géra el é konprimitidu ke el é ta briga ti a morti. Si abo en plenu géra bu tenta kóre di géra kel bu própi koléga di bu di bu batalhon ki ta matau. Pamodi nhos nhos sta la ku un kontratu di nhos luta até a morti. Nhos ba ta obi. I kazamentu é un akordu pa morti, é ka un akordu pa divórsiu. Kaba N ta ben papia nhos di divórsiu. Divórsiu é más dolorozu di ki morti. Óra ki un konbatenti ba géra, el ta luta, si el ka mata inimigu, inimigu ta mata-l. El sta distinadu ku un kontratu, si el ka mata, el ta matadu. El ten ki sta la na frenti di géra pa luta. Tanbê, n kazamentu, bu ta faze un akordu ki sô a morti vos separa. Kazamentu é un disgrasia si bu ka sta priparadu, pamodi bu sta ta ntrega bu vida a un algen até mórti. Será ku sta priparadu pa kela? Será ki nu sta priparadu pa kela? Gentis é pizadu. Nhos odja di go, txeu algen ta kaza pamodi minina é bon na kama, pamodi ómi é bon na kama, pamodi minina ten bon ratxa kadera, ómi ten bon fíziku, pamodi ómi ten dinheru, pamodi minina ten dinheru, pamodi el sta na stranjeru, kel otu sta na Kabu Verdi, i pamodi família é abastadu, pamodi el é. Nton, ten un várius algu, pamodi es tudu é formadu, bo ta kaza ku el, ma bo sta kaza ku un algen ki bu kurason ka sta priparadu pa kel akordu ate fin di vida. Ami N ta kaza ku mudjer pamodi el é bunita. Bunitéza ka ta ditirmina kel algen, se pensar, se karaterístika, se konportamentu, se behavior, se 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 mal-estar, se difeitu, se se lokura, se se tudu dodisi. Pamodi abo ku ta kaza ku un algen pa te fin di se vida, pa te fin di bu vida, entende? Abo bu ten ki avoid, bu ten ki skese, anula otu mudjer. Abo ka pode kaza ku un mudjer pa bu sta ku otu mudjer. I mudjer tanbe, bo ka pode kaza ku un omi pa bu sta deta ku otu omi. É un akordu entri nhos dos pa restu di nhos vida. Será ki nhos sta priparadu pa es li? Kazamentu é ka loteria. Kazamentu é ka djuga totolotu, nau. É ka Benfika Porto Sporting. Kazamentu é un disizon ki nhos ta toma pamodi nhos sa ta ntrega konpanheru total ti fin di nhos vida. Ok, kel-li sta di akordu, ka? Prubléma di kazamentu é dispôs di kazamentu ki dja nhos kaza. É la ki sta prubléma di kazamentu. Kabuverdianu ta kaza pa briu. Ta kaza ker dizer pa da nobidadi, ta kaza pa posta na Facebook, ta kaza pamodi mai di kel-li, kel-li, kel otu kre, pamodi dinheru, pamodi karu, pamodi isu, pamodi kel-li, pamodi kel otu, pamodi ten. Abo kazamentu é faxi, abo kaza é kaza ki ten prubléma. Abo kaza bu ta kaza si kre ku un algen ku ka konxe. É basta Nhos txiga un akordu bu sina. Go dispos di sina kel akordu ti fin di vida, ki a morti vos separa, é la ki sta prublema. Modi ki nhos ta vive dia dia, modi ki nhos ta konpartilha nhos tenpu, modi ki nhos ta konbersa, modi ki nhos ta sobrivive na mumentus difísil. na mumentus di konplikason, na mumentus di dizentendimentu, na mumentus di di konpartilha, di abri mon, di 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 obi konpanheru, di kresce. Pamodi abo óra ki bu kaza, abo é ka mesma pesoa ki un algen ki ka kaza. Pamodi nhos ten un akordu ti fin di nhos bida sinadu. Sta ta obi? Nton, ómi ta kaza ku un mudjer, el ta deta ku otu mudjer, é midjór el ka kaza. Abo se pa bu ten un mudjer i é nhos kaza, i nhos sta déntu di kaza, i nhos sta ta ben konstrui futuru. Abo na kazamentu é pa konstrui futuru di kazamentu. Abo bu ta ileva. É sima bu sta na restituison di oi pa primeru andar, gósi ki bu ten ki faze gó sugundu, terseru, kuartu andar. É sin ki é kazamentu. Abo óki bu kaza bu ta ben konstrui un novu vida bo ku un algen pa nhos konstrui futuru di nhos kazamentu. Si ka konstrui futuru di kazamentu, kel kazamentu ka ten futuru. E ka ten pilar, e ka ten alisersi, e ka ten konfiansa, e ka ten fidelidadi, e ka ten amor, e ka ten amizadi, e ka ten konprenson, e ka ten entendimentu, e ka ten lus, e ka ten nada. E ten so un akordu ki sinadu ki nhos faze ma dentru di kaza nhos ta ba fika kotxi po na vida di konpanheru. Ta kotxi konpanheru po. Pamodi? Pamodi nhos ka sta priparadu pa kel kazamentu. Abo ka pode kaza pa ku un algen pa moda bu tene odju fitxadu. Abo antis di bu kaza ku un algen bu ten ki konxe kel algen. Bu ten ki faze un pergunta, Será ki N ta seta kel algen li ti fin di nha vida, ku tudu ses difeitu ki el ten? Tantu ómi kómu mudjer. Bu sta ta obi? Anos kriolu nu ta kaza sen faze pergunta. Anos nu ta kaza moda ki nu sta, ker dizer, nu sta na lua di mel. Kabuverdianu ta kaza, el ta ba lua di mel antis di e kaza. É ka sin ki ta funsiona. Kazamentu ten ki ten konprenson, ten ki ten entendimentu, ten ki ten amizadi, ten ki ten respetu, konsiderason, padrons familiar, étika, mural, verdadi, onestidadi, umildadi. Abo óra ku ta kaza ku un mudjer, Abo é un rei. Abo é ka un skravu i nen el é ka un skrava. Abo bu sta ta kaza ku un rainha ki bu sta skodje pa réstu di bu vida. É más di ki prizidenti di repúblika, é más di ki ministru, é más di ki papa, é más di ki tudu algen na mundu, pamodi é nhos dôs pa nhos djunta na un sô korpu, na un sô alma, pa nhos pode konstrui família. Purki nhos ten un akordu ti fin di nhos vida. Nhos ben odja un kuza di bo inpurtanti. Ten txeu ómi ta kaza, e ta skese se kaza. Ô e kaza, e kaza. Kazamentu é djunta dentru di un kaza. Pur isu ki é kazamentu. Kazamentu é union entri dos kaza na un kaza. Bu ta sai di kaza di bu mai ku bu pai, bu ta sai di, ô nhos ta sai di kazas di konpanheru, nhos ta ben mora djuntu, nhos ta faze kazamentu, nhos ta ben ten enkontru pa nhos vida. Kaza ka é en termu sô kaza fíziku, ma é kaza mental, spiritual, emosional. É un lar. Bu ten ki konstrui lar na kazamentu. Si bu ka kultiva lar, bu ta kultiva disgrasa. Agora nu ben odja divórsiu é soluson di kazamentu ô é ka soluson di kazamentu? Nhos responde-m. N krê pa nhos nhos da nhos respósta li. Divórsiu é soluson di kazamentu ô é ka soluson di kazamentu? N krê odja nhos djenti. Nhos skrebe. Xa-m ba ta bebe nha kafé pa N spera nhos respósta. Djentis, nhos skrebe. Nhos sta tudu li. Nhos ten medu di kazamentu ku divórsiu? Nhos tudu sabe kuzê ki é kel-li. I sta un monti ki sta li, si ka pasa pa es prusésu, dja ten spriénsia ku otu algen, familiaris ki dja bai pa kel prusésu la. Nhos responde-m. N krê odja nhos respósta. N krê oia nhos ta skrebe. Kazamentu, divórsiu, es é djuntu. Má será ki divórsiu é soluson di kazamentu? Nau, Ambrosina, kaza pa fika solteru nau, nton bu ka kaza. Abo pa algen kaza. Ambrosina fla, kaza pa fika solteru ka ten piada tanbe. Ambrosina, abo si bu kaza ku un ómi pa el fika solteru ô pa bo fika solteru dentu di kazamentu, nhos ka kaza. Nhos tene sô palavra kaza na bóka. Kazamentu é pa iternidadi. Agora, mo ku ta kaza pa fika solteru dentu di kaza? E ka ta faze sentidu, ka sin? Gentis, nhos responde, Divórsiu é soluson di kazamentu? Mo tudu algen paradu ku medu skrebe. Kriolu é pa ba studadu mesmu pa pabia ku problema é txeu. Kel ogo bu fala verdadi. Kabuverdianu ata kasa briu di korpu. Kuze ki es ata faze pa mi? N konxe un mudjer kabuverdianu bespra di dia di si kazamentu e bai deta ku si ex-namoradu. Isu é u ke? I kabuverdianu ata ata pinta manta na Europa sim, mas mas é mundu ki nu ata vive. Nhos odja e Bruno Gomes fla mostra uns kuzas e muito importanti ki txeu algen sa ta kaza ta kaza pa briu di korpu. Nha pergunta é kel-li ki N krê responde. Felisberto, abo poi kel imajen la, N ka sabe pa kuzê. Ómi ki ten mudjer fóra é suma un ómi solteru. Anbrozina, bu sta erada. Xa N dexa-u subi ka pa N pô-u. Anbrozina fla-l asina, Ómi ki ten mudjer fóra é suma un ómi solteru. Anbrozina, bu sta erada. Bu sabe pamodi? Pamodi óras ki un ómi ten mudjer, nunka é ka móda un ómi ki ka ten mudjer, ki ten mudjer, ki ta anda ku tudu mudjer. É diferenti. Un ómi ki ka ten mudjer, ki é ka kazadu, un ómi solteru, el pode faze kuzê ki el krê, el ka ten satisfason pa el da ningen i el ka ta mágua ningen i el ka ta viola ninhun lei. Mas un ómi kazadu ki ta deta, ki ta tranza otu mudjer, el é, ael El é un asasinu di se kazamentu. Divórsiu ka ta rizolve prubléma, mas ten alguns kazamentu ki é piór ki fika solteru, piór ki fika sô. I Maria de da Luz Oliveira, Divórsiu é ka soluson. Ke no, divórsiu ka ta rizolve prubléma. Bon, tanbê fika na kel kazamentu tanbê e pode torna tóksiku i mata konpanheru. Abo bu ka pode sta ku un algen ki sta ta mata-u. Abo, no ka pode vive ku un algen ki ta distrui-u. El ta distrui-u déntu di bo. Óras ki bu sta kazadu ku un mudjer ô ku un maridu ki el é ka krê-u, ki el sta ta sai fóra, el sta ta faze so lokura, el sta ta mata-u poku-poku déntu di bo. El sta mata-u spiritualmenti. Bu ka ten pas, bu ka ta deta, bu ka ta vive, bu ka ta sunha, bu ka ta pensa, bu ka ten nada. Bu vida é un tormentu. I kaba ku ki é más gravi, el ta sta dentu do memu tetu ku bo, no memu kaza, no memu porta, no memu meza, no memu kadera, no memu kuartu banhu, no mesmu kuartu i nhos ta deta no memu kama. Kela ke ke men, kela é pior di ki poi korda na piskos. Ah, e, e Nunes Clarimundo fla ki É soluson sim. Ah Nunes, pa mostra mo ki divórsiu tanbe pode pode kauza. Abo bu ta kaza ku bu mudjer, nhos ta faze 3 prédiu, dinheru na banku, mininu mininu ta krese. I óra ki nhos divórsia, Nhos ten ki dividi bens. Tudu kel trabadju ku faze, ki el e faze, ten ki divididu. Kada un ta toma di sel. I mininu tanbe ten ki divididu pa sabe na kal des ki ta fika. Imajina go. Abo divorsiadu ku bu mudjer, bu ba un loja di kalua ô un supermerkadu ba fai konpra, bu da un mudjer ku bu irmon ô ku bu primu ô ku bu maior amigu ta namora. Modi ku ta fika? Ele responde, divórsiu é más dor di ki morti. Não, respondem-me, Clarimundo, kanta bai di Maria da Luz. Nhos respondem, imajina, abo bu ten bu mudjer, nhos konstrui prédiu, nhos konstrui tudu kuza. Dispôs nhos divôrsia, el e toma se parti, abo bu toma bu parti, kada un bai pa se ladu. Kada un fika na se prédiu, kada un panha se karu, kada un. Bu ba un supermerkadu, bu bai kónpra, bu atxa-l ta namora ku bu irmon na bu karu ki bu trabadja nel, ta mora na kaza ki bu ta deta na kama ki bu kume, ta faze tudu ki ki el kere di bo. Modi ki bu ta fika? Bu ta kontenti? Ô si bu primu ô bu maior amigu ki nhos ta konpartilhaba amizadi kantu nhos staba kazadu, bu ta leba el bu kaza, el ta papiaba ku bu mudjer, E ta ki mo ku ta fika Nunes Nunes Clarimundo mo ku ta fika Bu ta fika filis? Nau, bu ka ta fika filis pamodi mudjer ora ki konkista omi se kurason ki omi ka korispondi a kel po mudjer ta ntrega omi ka ta ntrega omi kriolu N ta fala di omi kriolu. Omi kriolu ka sabe kuzê ki é amor. Anos é analfabetu. Omi kriolu ta disrespeta mudjer. Omi kriolu, nos djuntu ku nos mudjer, nu sa ta djobe kadera di otu mudjer boa ki pasa na ladu. Anos, anos djuntu ku nos mudjer, nu sa ta vizigoda otu mudjer. Omi kriolu ka ten amor pa da mudjer. Anos é duenti. I divórsiu txeu ta tirmina na mórti, na disgrasia, na família ku família ta dizuni, fidju ta ta manipuladu. É un disgrasia. Divórsiu é soluson, mas é ka soluson ao mesmu ténpu, pamodi el ta dexa sikatrizis di géra pa réstu di vida na kes família. Ka ten ningen, ka ten un kriolu ki ta divôrsia pa es fika amigus. Sin, Ambrosina, ya, mi nka tra, mi nka sa tra kela razon, mi sa ta flau kela, mi nka trau razon. Mi sa ta flau ki antis di nu kaza, keli ki na na kazu di dúvida midjor é ka kaza. Uh, Maria da Luz Oliveira, Maria da Luz Oliveira fla na kazu di dúvida midjor é ka kaza. Nhos obi. Maria da Luz, bu sa ta dixi, bu sa faze voo di galinha. Diskulpa-m si N sa fla-u, ma N sa ta faze un análise. Kazamentu é bo ki ta ta disidi ô é kel rilasionamentu ki ta leba nhos pa kazamentu? Kazamentu é ka un disizon. I Maria da Luz, Kazamentu é ka bu kabésa ki ta pensa ki real kazamentu ten ki ten frutu. Kel frutu di relasionamentu ta da ta produzi kazamentu. É ka bu na nos kabésa ki nu ta pensa, oh, N kre kaza kel pamodi. Nau, é ka si nau. É kazamentu é ka kerer. Kazamentu é un ilevason di undi ki dos pesoa ta relasiona, es ta krese, es ta produzi kazamentu. Abo bu fla di dúvida. Abo di dúvida ô ka dúvida, kel-li kel-li ka sta en kistãu. Kazamentu é un algu pa iternidadi. Abo dúvida komu? Ami kel-li N ka ntende. Si ka ten dúvida, si ka ten konfiansa, nau, é ka si nau. El ta produzi, algen ta kaza Pamodi algen ka skodje nau, algen ta kaza pamodi kel rilasionamentu ta ileva nhos a kazamentu. Li ka ten di konfiansa ô ka konfiansa, ô di dúvida ô di dúvida, ô di kel-li ta pensa di un manera, kel é ka kela nau. É di ilevason ki bu ta txiga un pontu bu ta fla si, Nu sta kaza pa nu bai pa un otu dimenson. Kel kuza ki Maria da Luz fla li si li, Maria da Luz Oliveira, el ten razon na un pontu. Pamodi kriolu ta duvida di konpanheru, kriolu ka ten konfiansa na konpanheru. Kriolu, un ómi i un mudjer ka pode ser amigu. Pur izénplu, ami si N sta kaza ku nha mudjer, ki el ten se amigu ki ben buska-l na nha kaza pa es ba un jantar, pamodi es dura es ka odja, ami dja N ka ta dexa-l. José di verdaderu kazamentu, sin, di verdaderu kazamentu. Ami, mi ka, abo ten, bu kazamentu é un só, ka ten dos kazamentu. Kel ki é verdadi é un só. Maria Lúcia, bu intende? Olha, ami N ta sta li, pur izénplu, nha mudjer ta ba, el ba universidadi. Ago el ten se amigu ki na skóla es éra grandi amigu. Ta ben buska-l, es ta marka un enkontru, el ta fla se, nha mudjer si, Odja li, I N ta gostaba pa nu ba kumeba fóra pa nu lenbra nos ténpu ki di ka. Nha mudjer ta ben fla-m, ta ben fla-m si, Alex, i nha amigu, nu ta ta studa djuntu, é nha grandi amigu desdi skóla, ta konvida, el konvida-m jantar pa nu lenbra nos ténpu. Ami komu un ómi, kuzê ki N ta faze? Nha mudjer é ka nha propriedadi, é ka mi ki ta disidi pa el. Nha mudjer, désdi ki el ta rispeta-m, désdi ki é un mudjer ki ten kabésa tronku i nel, ki dja nu krese, dja nu ileva, ael el pode ba janta ku se amigu normal. Normal! Nen ka ta pasa-m pa kabésa kuma el ta deta ku kel gaju. Kel-li ka ta izisti, ka ten dúvida, ka ten nada. Kel-li ka ta izisti pamodi dja nu ileva, nu sa ta faze vou di águia. Má na nos kabuverdianu, ómi sénpri ki ta disidi. Ai, ka ten nun ómi kriolu ki ta dexa se mudjer ba un jantar ku se amigu di universidadi pa el fika en pas. Siginifika ki maior prubléma di kazamentu ki ten é própi ómis, un maxismu ki é prubléma di kazamentu. Pamodi abo é ka propriedadi di ninhun ómi. Mudjeris kabuverdianu, kel-li ki N krê tokaba nel, mudjeris kabuverdianu, Nunka ko kaza na un omi, kaza ku un omi pa kel omi disidi kuze ki pa bo bu faze. Ora ku kre faze un kuza, bu ta xinta kel, bu ta papia kel desdi prinsipiu ki nhos kumesa namora, pa bu dexal sabe ki abo bu ten bu autokonfiansa, bu ten bu autodisizon, bu ta toma un disizon di akordu a kel ki abo bu ta pensa, desdi ki ka ta poi en kauza kredibilidadi ki en kauza di infidelidadi, en kauza di diskunfiansa, pamodi si un omi ka ta kunfia na se mudjer pa ba jantar ku se amigu di universidadi, signifika ki kel omi ka sta priparadu pa ten abo. Xa-m lé kel di Xila. Xila ten mania ta skrebe, Mudjer ki bu ki bu ka ta manda nel, ka ta kansa-u, ka ta kazadu ku el. Nhos obi nha konsedju. Ó, Sheila Fox, djentis, kel-li go bali go, nhos obi. Sheila Fox, bu kabésa é móda kriolu própi, ma. Mudjer ki bu ka ta manda nel, abo el é bu kriansa, é mininu mandadu, é bu skrava, é bu propriedadi, é bu fidju. Abo kaza ku bu fidju nton. Ó Sheila, xa-m da-u un lison di. Pamodi Sheila ta faze live, live sobri kes koizas di mudjer, el gosta di kes kuza la. Má sô ki el ta bai sima live ma Sheila. Sheila, xa-m da-u un lison. Bu sabe ki nha mudjer ta rispeta-m, el ta obi ku mi. Bu sabe pamodi? Bu sabe pamodi ki nha mudjer ta obi ku mi 100%? Pamodi N ta obi ku el. Nha mudjer tanbê é merkanu, é di otu kultura. Nha mudjer óra ki N fla-l nau, N ten ki justifika-l purke ki N fla nau. N ten ki konvense-l pamodi ki N fla nau. N ka ta manda nel. Si N ka sa konsigi da un justifikason aplauzível, ku verasidadi, ku konprenson, ku un ilevason, siginifika ki mi ki sta eradu. El ta xinta ku el ta da-m un lison di mural. El ta splika-m pamodi é un minina formadu, el ten kabésa. Nton el ta splika-m kual é bu prubléma. El ta fla-m kual é bu prubléma. Kual é bu prubléma? Nu ta xinta. Si N ka kre un kuza, nu ta xinta nu ta dibati sobri kel asuntu. Ma tanbe, si N sai oji ki N ba paródia Xina, obi li, si N ba paródia oji, manhan N torna ba paródia, N ba un fésta, N dexa-l déntu di kaza, na kel primeru dia ta fika última bês, pamodi el mê el ta spera-m, el ta fla, Nu nen xinta na méza, nu ben pâpia li pamodi bu sta fóra kaminhu. Ok? El ta fla-m si. É ka ki sa bo e ta manda na mi nau. E ta fla-m si, Mi N ka kaza ku bo, N ka ben mora ku bo pa bu larga-m dentu di kaza ku aparódia pa bu ba kau ku bus amigu. Pamodi prublémas di nos relasionamentus di ómi i mulher kabuverdianu, maior prubléma sta na mudjer ki ta seta ómi désdi namoru di trata-l komu un propriedadi di sel. Désdi primeru dia, tudu mudjer ki sta li, bo ki é solteru, bu ta ranja ku, bu ta kumesa namora ô date ô bu ta kumesa sai ku un ómi, dexa-l sabe na primeru dia ki el é ka pode kontrola-u, el ka pode manda na bo, el ka pode trata-u pa un mininu, el debe da-u amor. Abo prisiza di amor, di afetu, di atenson, di karinhu. Agora, mudjer, mudjer é ton intilijenti, Sheila. Mudjer é ton intilijenti ki óra ki bu da-l tudu kel ki N sa ta fla-u di amor, ruspetu, konsiderason, tudu koiza, kel mudjer ta mata kabésa pa bo. É ka bu manda na el, nau, manda na el. Normalmenti ómi ki ta manda na mudjer, sô mudjer da un txénsi, mudjer, sô el da mudjer un txénsi, mudjer trai-l ô mudjer faze-l algun kuza eradu. Pamodi kel mudjer ka sta di konfiansa, kel mudjer ka ten liberdadi, kel mudjer é sta na un prizon, kel mudjer sta sufrida, kel mudjer ka ta respira, kel mudjer ka sta sunha. El ta atxa un xansi, el ta pusta pamodi kuzê ki ta kontise. Purki óra ki un ómi ta manda na un mudjer, kel mudjer ta dexa di ser se pesoa. Bu krê manda na bu krê manda na mudjer, ten fidju, bu manda na mininu, pa enkuantu é mininu. Ma bo ten ki obi mininu tanbê, pamodi bo ka pode trata mininu mau ignoranti ki farigou bu mudjer. Ok, Xina? Bu sta eradu, bu sta rei di eradu. Abo sin bu ka ta ten futuru ku mudjer. Akredita ku sensa prova. Pamodi só se kes mudjer ki ka bali, kes mudjer ki ki ka ta ka ta rispeta ses kabesa ki ta vive ku bo. Bo ta kontrola mudjer, bu ta manda na mudjer, bo ki ta kontrola mudjer. Bo ningen ka ta kontrola ningen. Ora ku entra nun relasionamentu ka ten kontrolu, ten union. Kel ki sta fora di kaza, sta fora di kaza, kel ki sta dentru di kaza, dentru di kaza. Ka ten nada a ver. Bu entra nun relasionamentu, ten nhos dos, nhos ka ten ki traze u ki sta di fora pa dentru di kaza. Nu ata bai, txan oi kuzê ki i kuza skrebe. Bu sta fla verdadeiro casamento não é não o casamento de hoje por dia. Não, ah, ah, Maria da Luz, gosi bu kre fla ki casamento. Maria da Luz fla ki casamento de hoje é pa divórcio. Gosi casamento ta casado é pa divórcio. Casamento ka tem de tempo passado, nem de presente, nem de futuro. Casamento é um só, é absoluto. É até ao fim. Só a morte vos separa, ka tem outro. Ok? Kazamentu e relason a 2 non individual. Kazamentu Kazamentu e e relason a 2 non individual. Kazamentu e relason a 1. Clarice Varela, é ka 2. É relason a 1. Dja sta djunta na un so korpu, na un so spiritu. I omen ta faze papel di omen, mulher ta faze papel di mulher. Nhos ta djunta, nhos ta konstrui lar. Nhos ka pode pensa kazamentu i pensa i relasionamentu a 2. Ka ten relasionamentu a 2, ten relasionamentu a 1. Nhos ta produzi família i lar ta kresce. Ok? Jantar ku un amigu pa dexa maridu pa tras ka no ka é normal nen omen nen pa mudjer. Ambrosina, abo bu sa ta vivi na na abo é kabuverdiana tanbe, abo na Noruega, Ambrosina, mano, ko pô na vergonha. Ambrosina, ko pô na vergonha. Abo, abo si bu maridu ten un amiga e ka pode ba janta e dexa mudjer na kaza, e fla-u kuma e sta janta ku se amiga porque e txiga di abo ka konxe se amiga, kuzê ku sta faze la? I, i, ma, i mudjer tanbe, si se amigu ben di universidadi i ma amigu ta fla si, Nau, N tene vontadi di forma na un arvi li, es dura es ku el 20 anu, es ku el, es bai pa un jantar, el tanbe ta papia ku bo. Abo, ningen ka ta sai di kaza sen primeru papia ku konpanheru. Abo ka pode ba un jantar ku un amiga sen mudjer sabe, ô di ku un amigu sen maridu sabe. Abo tudu pasu ki un kazal ta da. Es ten ki xinta primeru pa es analiza pa es pode odja na undi es sta bai. Ah, ok? E mudjer kabuverdiana é submisa pur kauza di autostima baxu. Kel-li Ambrosina ki fla. Ambrosina fla mulher autostima baxu. Ami N ta atxa ki mudjeris kabuverdiana, mudjer kabuverdiana é, é kria na sufrimentu. É kria desdi mininu nhos siparadu di rapazinhu. Ti irmon ku irma dentu di kaza ta siparadu. Mininu ta sta na rua ta djuga bola, ta djuga karanbola, djuga matrakilu, ba mar, kore, sta na rua. Mininu ta kriadu na rua. Minininha ten ki sta ta faze, poi meza, lava losa, bati, limpa kaza. É só koizas ki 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 es ta pripara-u pa bu ser submisa. Abo é kila ki bu inxinadu. I óra ki bu mai mesmu ta fla si, obi ku bu maridu, abo abo es ta pripara-u, es ta kebra-u, es ta korta-u aza di bu ser bu pesoa. Nunka! Ami N ka meste un mudjer pa mi aranja nha mudjer. Deus mi abensuanu nos dos. Nhos sabe ki mi ki ta kuzinha, nhos sabe ki mi ki ta tra lixu. Sima nem odju, oji fazenu un mês i três dia, un mês i três dia. Mi ki ta limpa kaza, mi ki ta stendi kama, mi ki ta, mi ki ta, mi ki ta faze monti kuza. Nhos sabe pamodi? Sô pa N tene nha mudjer filís. Às vezes N ta kexa até kuma mi ki sa faze tudu. Ma ao mesmu tempu Deus ta xinta ta fla ku mi, ta fla, ami N ta faze es miditason. Abo ka pode sta nun relasionamentu si bu ka ta si bu ka ta louva Deus. Abo ka pode ten un relasionamentu, un kazamentu si bo bu ka ta ora tudu dia, si abo bu ka ta fala ku Deus, si abo bu ka ta skuta palavra. Nhos obi? Si abo bu ka ta tra ténpu tudu dia pa bu faze un rezumu di bu planiamentu óras ki bu ta labanta di kama i óras duranti dia pa bu ta pâpia ku Deus i óras di deta pa bu faze balansu, dipôs pa bu agradese Deus pa bu durmi. Abo si bu ka ten Deus déntu di bu relasionamentu, bu ten diabu. Ka ten di ka ten diskuti txeu. Ô bu ten Deus ô bu ten diabu. Ô bu ten ben ô bu ten mal. Abo si bu ten ben, bu ten ki ta ser konstantimenti ta kultiva. Kriolu ta ranja mudjer, el dja mudjer pa el dja é un vritina, é un é un kontentor, ô é un ô é un un meza, é é un nau. Abo ora ki bu ten mudjer, el é ki é pa bu konkista-l. Abo nu ten ki konkista nos mudjer tudu ora. Ora ki mudjer é ben amada, kel kaza ta transborda di filisidadi. Má tanbê ora ki kel mudjer é mal amada, é un infernu déntu di kaza. Pamodi mudjer é un ser ki ta multiplika. Tudu ku da mudjer el ta multiplika, el ta da-u. Bu ta da mudjer un kilu di arroz, el ta pô-u un méza fartu. Bu ta da mudjer filisidadi, abo bu ta deta bu ta diskansa. Kel mudjer ta da-u pas. Bu ta da mudjer tormentu, el ta ba trabadja-l, el ta multiplika-l, el ta mata-u di disgostu. Bu ta da mudjer un spermatizoidi, el ta da-u fidju. Tudu kuza ki nu da mudjer, mudjer ta multiplika. Mulher é un ser spesial. Mudjer ta odja kel ki nos ómi nu ka ta odja. Mudjer é stabilidadi di ómi, ma tanben mudjer tanbe é disgrasia di ómi. Pur isu ki nos ómi kriolu nu ka gosta di ten mudjer intilijenti, nu gosta di ten un mudjer besta. Ómi kriolu ka gosta di ten un mudjer ki ten opinion, el gosta di ten un mudjer muda. Ómi kriolu gosta di ten un, el ka gosta di ten un mudjer ki ta ki ten vizon, el kre ten un mudjer sega. Ómi kriolu ka gosta di ten un mudjer ki ta ganha dinheru más di ki el, el kre un mudjer ki ta ganha dinheru ménus ki el. Ómi kriolu ka gosta di un mudjer ki é livri i indipendenti di ses ason ki el ta faze. Má el kre un mudjer ki el ta torna-l skrava. Homen kriolu ka konxe amor. Pamodi manera ki nu kriadu di mininu, no nunka nu dadu amor. Nos mai ku nos pai sotanu, é na rua sotanu, é na skola nu trosadu, nu maltratadu, nu sotadu na igreja, nu tratadu, nu kria agresivu. Agresividadi ku amor ka ta konbina. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Divórsiu é penozu pamodi é ténpu perdidus, disizons mal tomadus, kaza mal konstruídu, violénsia duméstika, agreson verbal i fíziku, disrespeitu, mintira, manipulason, e ta tirmina na divórsiu. I óra ki bu ta divôrsia, bu ta ser amargu, bu ta ser un algen ki é mau bu bu ta abo bu ka ta kaza un dia pa bu divôrsia kel otu dia, nau. N ka sabe papia nomi di el, N ka sabe fla Mariana. Omi kaza un dia, divorsia na poku dia. Nen nen papel ka ka kore. Kel é so nos kabuverdianu. N ka sabe fla nomi so pa es ka fla ma N ta ataka mi. Xa dexa omi en pas, dexa sima es sa bai. Kada algen karega se krus. Nhos odja. Abo, ora ku ta divorsia, pamodi nhos sta karagadu di porkaria dentru di kaza, tantu ambus ladu, nhos nhos satura konpanheru ki ka ten komu mas, i nhos tormenta konpanheru, i nhos straga tudu kel ki ten di straga. Agora go nhos ta bai go pa lei, lei ki nhos ba sinaba ki era ti fin di nhos vida, go nhos ta ba kebra lei. Pamodi nhos, nhos ka ta sirbi, nhos é dos perdidor. Sa ta obi sa fla nhos? Ora é na un relasionamentu, ora ki ta badu divórsiu é pamodi nhos dos nhos perde, nhos éra un timi, nhos foi dirotadu pa inimigu. Nhos dos ka ta sirbi. Nhos dos ka ten vizon, ka ten nada. Úniku soluson ki nhos ten é divórsiu. Pamodi duranti nhos kazamentu nhos faze sô disgrasa kunpanheru. É koba kunpanheru, é disrispeta kunpanheru, é trai kunpanheru, é manipula kunpanheru, é mintira kunpanheru, é tra vantaji di kunpanheru, é sô koizas mundanu. Ami N sa ta odja ki é midjór bu sa solteru di ki bu tene un mudjer ki ta da-u tormentu, ki ka ta xa-u ba deta pamodi bu sta ta pensa kuzê ki el sta faze-u, ô un ómi ki ta larga-u déntu di kaza, ki ta sta sô na paródia tras di Benfica, Porto, Sporting, Goia djogu pa li ku amigus, ku tudu kuza. Óra ki bu kaza, bu debe respeita primeru di tudu nos pesoa. Nu ka pode toma un disizon própi sen pensa na kel algen ki sta djuntu ku nos pa bu obi-l pa el pode sabe kuzê ki pasu ki el pode da. I nu ten ki prende obi ku nos mudjer pamodi normalmenti prubléma di divórsiu más ta ben di ómi pa mudjer. Pamodi kel ómi ta trata kel mudjer, ten txeu mudjer ki ki perde durante anu di se vida na un relasionamentu tóksiku i abuzivu, sima sima Ambrosina sa ta fla. Sa txeu mudjer, pamodi ómi ten dinheru, tene kondisons dretu, el é ka inporta ku se filisidadi. El se filisidadi é dinheru, kaza, aparensia, Facebook, aprizenta li. Bu ten txeu algen na Facebook ta kuza, mi é monti ta ben divórsia. Pamodi el konstrui se kazamentu na Facebook. E mostra mundu. Tudu prubléma di kazamentu e ben pa Facebook. Tudu kel kela, Facebook. Ah, kunpra un kadera sufá, Facebook. Kunpra un karu di se maridu, Facebook. Kunpra un karu, Facebook. Tudu kuza é Facebook, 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 Facebook. Quer dizer, abo bu sta ta preokupa ku algen ki sta fora, ki sta dentru na bu tilifoni más di ki propriamenti bu lar ku tene dentru di kasa. Si kunpra un kama novu, poi na Facebook, ta fasi kama la i pa tela. Quer dizer. No nu sa ta vive un mundu di aparênsia. Konhisimentu nada. Anos é violentu pur manera ki nu foi kriadu. Nunka oi nha pai namora nha mai. Kel-li ki mundu ki N sta na el. Nunka N odja nha pai da nha mai un beju na bóka. Nu tene prubléma. Nton, antis di bu kaza, pa bu ka entra na divórsiu, é midjór bu ka kaza. Ka bu kaza kómu un troféu, ka bu kaza kómu un vontadi bu krê kaza, nau. Kazamentu é ka vontadi, kazamentu é ka dizeju. Kazamentu é un kresimentu, kazamentu é un armonia. Kazamentu é tudu ladu a ladu. Ómi ka pode ser di frenti, mudjer di tras, nen mudjer di tras, ómi di frenti. Nau. Kazamentu é djuntu. I txeu família ta poi ses próprius fidju déntu di prubléma. Ó, bu ten ki kaza, bu sabe kel-li, bu sabe, bu ten ki garanti bu maridu. Ki maridu? Abo ku ómi disgrasiadu, bu meste maridu disgrasiadu? Pa dispôs pa ben da prubléma na divórsiu, é midjór ka bu kaza. Bu krê sô ku kel ómi? Sô kel ómi. Nhos vive si krê 20 anu, 30 anu, nhos ka ten un prubléma. Óra ku bu ka krê sta djuntu ku el, bu larga-l, bu adju faze bu vida. Má óra ki bu kaza, ten abo é konprometidu ku el ti fin di bu vida, si ka pasa pa divórsiu. Abo tudu bu dukumentu sta la. Si ka kre da-u divórsiu, bu paga advogadu, bu bai justisa, pa si bu ta konsigi ten dukumentu pa bu libra di kel ómi ô pa bu libra di kel mudjer. É midjór bu vive ku un ómi pamodi txeu algen ta fla na igreja, Ó, nu ta kaza pamodi nos nu batiza, nu ten ki kel-li, kel-la. Nhos dexa di lokura, igreja ta kaza algen. Nhos dexa di loucura, gentis. Casamento ka existiba igreja kantu existiba propi real union. Ah, Adon e Eva casadu? Não, Deus fazê-s. Es vive juntu, es reproduzi e bem ba ta ben. Então, casamento é um contrato de homem que se cria ki pa eternidade. Bo ke aquele corda que se pô na, na pescoço? Bu ka pa kel é kor. Pur isu N ta fla nhos, ami nha mudjer fla, Alex, bu ten ki kaza, bu ten ki. Ok, prontu. Ami pa N kaza, N ten ki xinti la. Ami se pa N kaza pa N satisfaze algen ki midjór N ka kanta. Fla, klaru, no, ki ta da pa kaza. Kazamentu é ka brinkadera, kazamentu é kuza sériu. É un kontratu kriadu ti fin di bu vida. Sô morti ki ta sipara nhos. Omi, omi di Merka ki N sa ta odja orgulhozu di se mudjer é so bo, Alex. Sheila, Sheila, Sheila ta poi gera gosi. Sheila, Sheila, Sheila Fox. Sheila Fox, abo dja bu poi gera. É pur isu ki N ka ten mudjer kriola. I dja bo é prubléma ki sa ta poi. Pamodi ami N ta atxa ki ami N ka ta da ku kriola nau. Kriola é ka mudjer pa mi. Basta N sabe ma é kriola, kabésa ta duê. Pamodi di manera ki nu foi kriadu, ka ta fladu pamodi nasionalidadi, ma di manera ki nu foi kriadu, ami N ka meste mudjer pa ben skravetizal. Ami meste mudjer, ami nha mudjer, N ta faze tudu pa el se kre. Se kre pa N bate-l ka si, N ta bate-l ka si, ka ten prubléma. Ami nha mudjer, N ta faze tudu pa el. Má sô ki mudjer kabuverdiana ka sta priparadu pa ómi faze tudu pa el, pamodi propriamenti ses amiga ta fla-l, Bo ómi é foxa, bo ómi ta laba-u kalsinha, bo ómi ta faze-u kel-li, bo ómi ta kel-li, kel-la, bo ómi kel-li, kel-la, bo ómi ta dexa-u, ta dexa-u ba fésta, bo sô ómi ta dexa-u kel-li, kel-la. Ker dizer, nhos obi, dia ki nhos ranja ku algen di otu kultura, otu kultura avansadu, ki kultura ker dizer, algen di un nível di otu vizon di vida, nhos ta pode odja kuantu é prizon ki nu ta vive. Ami nha mudjer ka ta sai pa dexa-m na kaza pa ba ninhun kau. Nhos sai pamodi? É ka pamodi N ta forsa no. N ta xinta N ta papia ku el. N ta fla-l, Ya, bu atxa pamodi bu ba kel festa? El ta fla, Alex, N kre ba un festa ki di kel. N ta fla si, Ya, N kre ba kel festa li. Bu ta atxa ki kel festa li bale pena bu bai? Na fin, el ta toma se disizon. Ma normalmenti, komu mudjer bu ten ki tene-l moda un kar afinadu, moda viola afinadu. Viola afinadu é pega toka. Nton, ali N ta sai pamodi Alvarenga dja ben entra live gosi li. Quem tem medo? Ok. Alvarenga dja ben entra live, entra notifikason, ta pui sai di live gosi li. Pa nhos ba pa oi Alvarenga. Bo ki sa ta kaza pa briu di korpu, bu sta da atrazu a bu vida i a vida di kel pesoa ku sta pensa kuma bu kaza, bu, bu sta kaza kel. Pamodi Pa ke ku sa ba meti bu kabesa na un prublema ki dispos nhos ta torna ba rikori a advogadu pa nhos separa? É ka midjor nhos sta djuntu sen nun kazamentu, sen ninhun prublema, ora ki nhos kre dana nhos separa sen ka sen ninhun prublema? Gentis, nton muitu bo tardi, muitu bon dia, thank you. Alvarenga dja sta na live, nhos ba odja live di Alvarenga nes mumentu, purki si Diaspora é un kanal ki nu ta traze tudu notisia. Nu ta traze di igreja, di katóliku, di nazarenu, di kultura, di disportu, di di pulítika, di tudu situason. Nhos ba odja. Ah, falta karáter são os fatores para o divórcio. Ah, ah, Atanásio da Veiga, falta di karáter é ka só fla. Sheila fla un kuza, Ómi na Mérka sta tudu frontadu ku mudjer. Sheila ko fla kel-li nunka más. Djentis, nton, komu Alvarenga dja kumesa live, N ta korta. Otu dia nu ta torna kontinua na kes téma li, purki nu ta ben fala dispôs di mai ku pai, mó ki nu debe sta ku fidju. Ok? Thank you, thank you. Un beju pa kada un di nhos. Konpartilha bo live pa ten más asistenti na próxima, pa nu pode ta dibati es asuntus inportanti. Purki prubléma sta déntu di kaza, ka sta na rua. El ta ba rifleti igual la na rua ki ta matadu kunpanheru. Ma prubléma sta déntu di kaza, déntu di relasionamentu. Thank you, thank you, Deus ku nos. Txau, txau, txau.